Hai semuanya, selamat pagi. Bertemu lagi dalam video pembelajaran IPA. Kali ini kita akan membahas tentang reproduksi hewan dan tumbuhan. Reproduksi pada tumbuhan dibagi menjadi dua, yaitu secara vegetatif dan secara generatif. Reproduksi vegetatif merupakan perkembangbiakan yang tidak disertai dengan proses pembuahan dan menghasilkan individu baru. Biasanya melibatkan satu induk dan menghasilkan keturunan yang secara genetik sama dengan induknya. Reproduksi vegetatif pada tumbuhan dibagi menjadi dua, yaitu vegetatif alami dan vegetatif buatan. Vegetatif alami dapat melalui pertunasan, umbi, rizoma, geragi, pembentukan spora, dan tunas adventif. Sedangkan pada vegetatif buatan dapat berupa stek, cangkok, menempel, atau merunduk. Vegetatif alami terdiri atas rizoma, contohnya pada tanaman kunyit, jahe, temulawak, dan kencur. Yang kedua adalah umbi lapis atau bulus pada bawang merah, bawang putih, dan bakung. Yang ketiga adalah umbi batang, contohnya pada tanaman kentang dan umbi jalar. Yang keempat ada umbi akar, yaitu pada tanaman singkong, bengkuang, dan dahlia. Kelima ada tunas, contohnya pada tanaman pisang dan tebu. Keenam ada tunas adventif, yaitu pada tanaman cocor bebek, cemara, sukun, dan kesemek. Ketujuh ada stolon atau geragi, seperti pada tanaman arbei, stroberi, penggangan, dan rumput teki. Dan yang terakhir adalah secara pembentukan spora, yaitu pada tanaman lumut dan paku. Contoh perkembangbiakan vegetatif alami: rizoma pada kunyit atau jahe, umbi lapis pada bawang merah, ada kentang, ada umbi akar pada singkong, ada tunas pada tebu, ada tunas adventif pada tanaman cocor bebek, ada geragi pada tanaman stroberi, dan ada tumbuhan paku dan lumut, yaitu dengan spora. Vegetatif buatan adalah vegetatif yang dilakukan oleh manusia. Contohnya yang pertama adalah stek, yaitu memotong tanaman untuk menghasilkan tanaman yang baru. Stek batang biasanya dilakukan pada tanaman singkong dan bunga mawar. Yang kedua adalah mencangkok, yaitu mengupas kulit batang kemudian dibalut dengan tanah agar batang tersebut membentuk akar sehingga dapat dipisahkan dan membentuk tanaman yang baru. Ketiga adalah menempel atau okulasi, yaitu menempelkan sepotong kulit dengan mata tunas ke kulit pohon lain sehingga tumbuh bersatu menjadi tanaman baru. Keempat adalah menyambung atau enten, yaitu menggabungkan batang bawah dan batang atas dua tanaman yang sejenis sehingga terbentuk perpaduan sifat antara dua tanaman tersebut. Terakhir adalah merundukkan batang tanaman yang panjang lalu menimbun dengan tanah agar tumbuh menjadi tanaman yang baru. Contohnya yaitu pada tanaman arbei. Selanjutnya kita akan masuk reproduksi secara generatif pada tumbuhan. Itu merupakan cara reproduksi melalui peleburan sel kelamin jantan dan sel kelamin betina. Reproduksi generatif dibagi menjadi dua, yaitu reproduksi generatif pada tumbuhan berbiji tertutup atau Angiospermae, yaitu terjadi pembuahan ganda di mana inti generatif satu akan membuahi ovum dan akan membentuk zigot, dan inti kandung lembaga sekunder dibuahi inti generatif dua menghasilkan endospermae. Pembuahan ganda pada Angiospermae. Yang kedua adalah reproduksi pada tumbuhan berbiji terbuka atau gimnospermae. Biasanya alatnya berupa strobilus. Terjadi pada tumbuhan berumah dua, yaitu setiap individu yang hanya mempunyai satu kelamin. Biasanya penyerbukannya tunggal. Contohnya pada tanaman pinus. Berdasarkan serbuk sarinya, penyerbukan dibagi menjadi: yang pertama, penyerbukan sendiri atau autogami, yaitu penyerbukan yang terjadi dalam satu bunga. Yang kedua adalah penyerbukan tetangga atau geitonogami,
yaitu penyerbukan antara dua bunga yang masih berada dalam satu tanaman. Ketiga adalah penyerbukan silang atau alogami, yaitu penyerbukan yang terjadi antara dua bunga yang berbeda tanaman tapi masih satu jenis. Keempat adalah penyerbukan bastar atau hibridogami, merupakan penyerbukan antara dua bunga yang berbeda jenis. Berdasarkan perantaranya, penyerbukan dibagi menjadi 4, yaitu anemogami, yaitu dengan bantuan angin. Biasanya bunga tidak memiliki mahkota atau mahkotanya kecil dan bersifat tidak menarik. Kemudian tidak menghasilkan madu, serbuk sarinya atau polennya ringan, tangkai bunga panjang dan letak putih mencuat ke atas, contohnya pada tanaman jagung. Yang kedua adalah hidrogami, yaitu dengan bantuan aliran air. Ciri-cirinya biasanya tumbuhan yang hidup di sekitar aliran sungai. Serbuk sarinya mudah mengambang, contohnya pada tanaman teratai dan eceng gondok. Ketiga adalah zoidiogami atau dengan bantuan hewan. Zoidiogami dibagi menjadi 4, yaitu ada entomogami, merupakan penyerbukan dengan bantuan serangga. Kemudian ada malakogami, penyerbukan dengan bantuan siput. Ada chiropterogami, yaitu penyerbukan dengan bantuan kelelawar. Dan yang terakhir adalah ornitogami, yaitu penyerbukan dengan bantuan burung. Yang keempat adalah penyerbukan antropogami, yaitu dengan bantuan manusia. Biasanya terjadi pada tumbuhan berumah dua, yaitu tumbuhan yang setiap bunganya hanya memiliki satu jenis kelamin saja. Tidak memiliki perantara penyerbukan alami, letak putih jauh di dalam perhiasan bunga, dan biasanya memiliki nilai ekonomi tinggi sehingga sengaja disilangkan untuk mendapatkan bibit unggul. Nah, kalau tadi kita sudah membahas tentang reproduksi pada tumbuhan, selanjutnya kita akan mengetahui reproduksi pada hewan. Reproduksi pada hewan dibagi menjadi secara generatif dan vegetatif. Yang pertama, perkembangbiakan generatif, yaitu melalui proses fertilisasi atau peleburan sel kelamin jantan dan sel kelamin betina. Fertilisasi dibagi menjadi 2, yaitu eksternal, merupakan peleburan terjadi di luar tubuh betina, contohnya pada Pisces dan amfibi. Dan yang kedua adalah internal, yaitu peleburan terjadi di dalam tubuh betina, contohnya pada reptil, aves, dan mamalia. Berdasarkan cara perkembangbiakan embrio terbagi menjadi 1 adalah ovipar, yaitu embrio berkembang di luar tubuh induk, yaitu di dalam telur, contohnya ayam, bebek, ikan. Kemudian yang kedua adalah vivipar, yaitu embrio berkembang di dalam tubuh induk, lalu dikeluarkan dengan cara melahirkan, contohnya pada mamalia. Yang ketiga adalah ovovivipar, yaitu embrio berkembang di dalam telur tetapi telur berada di dalam tubuh induk, dikeluarkan dengan cara melahirkan, contohnya adalah kuda laut dan kadal. Perkembangbiakan vegetatif pada hewan dibagi menjadi 3, yaitu secara bertunas, yaitu membentuk tunas pada tumbuhnya, contohnya pada hidra. Yang kedua adalah fragmentasi, yaitu memutus bagian tubuhnya, contohnya pada cacing pipih atau planaria. Yang ketiga dengan cara membelah diri, membagi tubuhnya, yaitu contohnya pada hewan amuba. Nah, berikut adalah tugas dalam materi pembelajaran kali ini. Sampai jumpa di dalam pertemuan pembelajaran selanjutnya. Terima kasih, semoga video ini bermanfaat untuk kita.